Alors غادي نكملوا الدرس ديالنا. La partie précédente كنا وقفنا عند la mise en forme des paragraphes. Alors شفنا tout ce qui concerne les paragraphes, l'alignement, وخدمنا على l'interligne ou le retrait de première ligne, d'accord, sur paragraphe. Alors l'alignement, le paragraphe ديالنا est-ce qu'il est aligné à gauche, à droite, centré ou bien justifié. في la vidéo الاولى راه غتلقاو toutes les explications. Et on a travaillé بالنسبة première partie accueil, خدمنا على la police, tout ce qui concerne la mise en forme, le choix de la couleur, le choix de la police, la taille, le style, est-ce que c'est gras, italique, souligné. خدمنا بهاد x au carré في l'équation, في l'exercice اللي كان فيه l'équation et l'indice. Alors خدمنا tout ce qui concerne bien sûr accueil. Les deux parties accueil هما اللي شفنا وهما اللي غادي نخدموا بهم dorénavant. إذا police et paragraphe. Maintenant, on va passer bien sûr une autre partie. Alors, le deuxième onglet, اللي هو insertion. Alors, بالنسبة l'insertion, alors afin d'insérer un élément dans votre document, il va falloir passer sur l'onglet insertion du ruban office. Alors c'est le deuxième onglet juste à côté de l'accueil. شنو كيبان لينا هنا في هذا l'onglet؟ عندنا page de garde. هذا الا كنا كنصايبوا كتاب مثلا نقدروا انسيريو une page vierge. نقدروا مثلا نانسيريو ان طابلو. tout à l'heure غادي نشوفوا لي طابلو. نقدروا نزيدوا شنو ممكن نزيدوا في لو دوكيمون ديالنا. لو دوكيمون بيان سور وورد هو دوكيمون اللي عباره على فيشيه تكست. فهنا شنو ممكن نزيدو d'autres éléments qui ne sont pas des textes. On peut ajouter un tableau, on peut ajouter une image, نقدروا نزيدو des formes géométriques, نقدروا نزيدو des graphiques اللي هما المبيانات, نقدروا نزيدو des formes différentes formes bien sûr de dessin, نقدروا نزيدو encore des signes ainsi de suite. إذا غادي نلونسي الوورد باش نشوفوا هادشي sur الوورد directement. Alors, onglet insertion. Et là, on peut ajouter un tableau maintenant. On va voir tout à l'heure comment le faire. On peut ajouter une image. نقدروا نزيدوا des formes géométriques بحال هادو. نقدروا نزيدوا ما يسمى des smart arts comme des schémas. إذا احتاجنا نصايبوا des schémas في الدوكيمون ديالنا. نقدروا نزيدوا des graphiques أو مبيانات. سي مثلا عندنا إحصائيات ولا عندنا des éléments اللي غادي يخصنا معاهم مبيان. نقدروا نزيدوا plusieurs commentaires. نقدروا نزيدوا لونتيت. لونتيت هو الكتابه اللي كتكون في الهامش العلوي ديال الصفحه. هادشي مازال غنشوفوه في لو تي بي فينال. البيي دو باج ديال الكتابه اللي كتكون في الاسفل ديال الصفحه. نيميرو دو باج نقدروا نرقموا لي باج ديالنا سورتو الا عندنا plusieurs باج ما عنديش فقط صفحه واحده. نقدروا نزيدوا لي وورد ارت هما دي فورم اللي نقدروا نعتمدوهم بالنسبه لي تيتر avec différentes couleurs. نقدروا نزيدوا des symboles ainsi de suite. Alors غنرجعوا bien sûr l'activité. عندنا une activité à la suite. Considérons les notes de quelques élèves dans les trois matières maths, physique et français. إذا عندنا 4 ديال لي زاليف أحمد أسماء علي لبنى وعندي لي نوت ديالهم. بيان سور هذا الشكل هذا ديال الكتابه فما كنقدروش نعرفوا كل نقطه de quoi il s'agit. 14 c'est la note de quelle matière exactement. Alors la solution شنو هي؟ bien sûr هي اننا نصايبوا ان طابلو اللي يكون فيه واحد السطر الفوق اضافي خاص بالعنوان ولا خاص بلو تيتر. اوكي alors غنحاولوا اننا نخدموا هاد لاكتيفيتي ensemble sur Word. Alors دائما كنمشي للانسيرسيون لو دوزيام اونغلي ثم عندكم هاد لا بارتي ديال الطابلو. اذا هنا اول حاجه خصني نعرف شحال لو طابلو ديالي عندي فيه ديال لي كولون ديال لي لين. وهنا غادي ندوز نشرح اون اوتر ولا ان اوتر اليمون اللي هو لي كومبوزون ديال لو طابلو. Alors le tableau il est composé de colonnes et des lignes. شنو هما لي كولون شنو هما لي لين؟
لي لين هما الاسطر، هما اللي عندي بشكل عمودي. هادي سي اون لين، هادي سي اون اوتر لين كامله، هادي تخوازيام لين، هادي كاتريام لين. هادي الاسطر اللي تيكونوا بشكل افقي اوريزونتال. لا كولون هما اللي عندي بشكل عمودي، هادي تعتبر اون كولون، وهادي اون كولون، وهادي اون كولون. L'intersection entre la colonne et la ligne, ça nous donne une cellule. تقاطع ديال لا كولون مع لا لين غيعطينا هاد المربع هذا اللي كنسميوه حنا خانه، en français on dit une cellule. اذا هادو هما لي كومبوزون ديال لو طابلو. الان قبل ما نرسم لو طابلو خصني نعرف شحال عندي ديال لي كولون، شحال ديال لي لين، وشحال ديال فوالا لي كولون لي لين، سي سوفيزون. بالنسبه لينا هنا عندي الى حسبنا افقيا ولا اوريزونتالمون عندي 1 2 3 4، عندي 4 ديال لي لين. حنا قلنا مازال خصنا اون لين اللي غنزيدو فيها العنوان ولا لي نون ديال لي ماتيير. اذا غيخصنا 1 2 3 4 5 لين. بالنسبه لي كولون هادي سي اون كولون، دوزيام كولون، تروازيام كولون اي كاتريام كولون. اذا اون توتاليتي عندنا 4 ديال لي كولون وعندي 5 ديال لي لين. كيفاش غادي نرسمو هاد لو طابلو هذا؟ وورد. اذا جو كليك على طابلو. كاين دو فاصون دو فير، كاين جوج ديال لي ميثود ولا جوج ديال الطرق باش نصايبو هاد لو طابلو. سواء انني كنرسمو من خلال هاد لي سيلول اللي عندي ديجا مرسومين هنا. اذا كنحسب عندي 4 ديال لي كولون وكننزل ب5 وكنرد البال بيان سور ديغيير راه il est en train de dessiner. OK, et je clique. Lorsque mon tableau il est exact ou là il est bon pour moi, je vais cliquer sur et ça me donne bien sûr le tableau dessiné. هذه une méthode. Une autre façon de faire غنمشيو tableau ثم عندنا لتحت واحد اذا هنا واحد لانديكاسيون insérer un tableau. Je vais cliquer dessus وهنا تيطلب مني لو نومبر دو كولون اي لو نومبر دو لين. هنا غادي نكتب شحال بغيت ديال لي كولون. اذا قلنا خصنا 4 ديال لي كولون، وبالنسبه لي لين عندنا 5 ديال لي لين. Je vais taper 5 et je vais cliquer sur OK. Et voilà, mon tableau il est dessiné. Maintenant je peux le remplir avec les différentes informations اللي عندي هنا. إذا مثلا هنا je peux mettre les élèves par exemple. On va faire un tableau qui est très simple. Mais غاديش نديرو les couleurs, ما غاديش نديرو la mise en forme pour l'instant, juste pour comprendre la notion du tableau. إذا les élèves عندي la matière هي maths, la deuxième matière هي PC ou la physique chimie, troisième matière c'est français. Après, bien sûr, on dit les noms. Ahmed, non. Alors, après, Asma, Ali et Loubna. Après les notes, bien sûr, c'est la même chose. إذا عندي هنايا أحمد سي 14، أسماء 13، علي 10، لبنى 11. هم les mêmes informations. سواء ندير لهم copier coller، نقدر كاع ندير copier coller أو je tape. Il n'y a pas de souci. Alors 15، 16، 12، 10. Alors la troisième note 17, après 18, 15 et 14. Et voilà mon tableau, il est dessiné avec toutes les valeurs bien sûr qu'on من بعد غنشوفوا la mise en forme كيفاش نحطوا الكتابه في الوسط ديال لا سيلول، كيفاش ممكن نزيدوا في لي سيلول ونزيدوا في لي لين ونزيدوا في لي كولون. هادشي مازال غنشوفوه à travers les exercices suivants. Alors là, le premier travail que vous avez, le tableau, essayez de m'envoyer votre travail. C'est la première chose avant de passer les autres éléments. Vous allez noter le cahier de le cours.
la partie cours, vous allez noter petit 4 l'insertion des objets graphiques. Vous allez bien sûr dessiner le schéma comme colonne, ligne, cellule, et vous allez bien sûr insérer un tableau. Vous allez placer le curseur à l'endroit où vous désirez insérer le tableau. Sous l'onglet insertion dans le groupe tableau, cliquez sur insérer un tableau comme on l'a fait déjà pour l'activité. Indiquez le nombre de colonnes, le nombre de lignes et cliquez sur OK. Donc, vous allez noter les trois diapositives comme petit 4 ou comme le schéma de le tableau ou comme à insérer un tableau. Vous allez noter ça sur votre cahier, la partie leçon.